Nijang Karbi Anglong District Socheng Constituency keparlo Rongchek ME School along lo thanbang kadure ajok prapjin pen akimi lo thanbang nangtoi nangji pura Rongchek English High School Headmaster pen kachiningri padopon. Lasonsi Rongchek English High School ake non pen le kedo kali. Kedamtang 1969 aningkan pensi bangso school ingpuponlo. Bonta pini arni anta bangso school aphan kelang kepangkrevi ajok asarnung anta prithanglo. Lapen osomar atum kangniji aphan bench anta ave, inghap, khirki lapen akaprek kaprek ason an sitame avepin lapen tomon arve kejang ahut osomar atum pen kedo rap here meme an lake ratsi thekpronglo. Bonta school along SMC Vice President lake Karbi Anglong Autonomous Council along kedodunbom local MAC Hetsing Rongphar si arpu dengponbomlo. Bonta school along kopima kenangji lake thekdun longledet asonsi mandet. Lapen school achokidar tame chiklo jonthom bak dolo kevangve osomar atum aphan kepajunji alang pusitame ave. Lasi prapjin pen nanglangpon nangji puta kachiningri padopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningjepon quality education puke puponver along tin amei along ta. Sitame lapuson henlo ma quality education ke puta havar arat atum pen jongpon. Problem বহুত আছে। আমি এতিয়া ধৰক এতিয়া আপোনালোকে এতিয়া চাওক, মানে বিল্ডিং, গোটেইখিনি বিল্ডিং প্ৰায় দেখিছে, মানে মেজৰ ৰিপেয়াৰিং ইয়াত লাগে। এতিয়া আমাৰ ধৰক ক্লাছ আছে 11টা, আমাৰ ক্লাছ টিচাৰ নাই, কোনো ৰুমত খিৰিকী দৰ্জা একো নাই। আৰু দ্বিতীয়তে ধৰক আমাৰ ইয়াত কাৰেণ্টৰতো কোনো ব্যৱস্থা নাই। ইফালে মেইনলি আমাৰ লাগি আছে বাউণ্ডাৰী ৱাল। কিন্তু বাউণ্ডাৰী ৱাল ধৰক আমাৰ ইয়াত class KG 2, class 10লৈকে আমাৰ ক্লাছ আছে। এতিয়া সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ধৰক কেতিয়াবা হয়তো স্কুলৰ পৰা ওলাই যাব পাৰে, যিহেতু অল চাইড খোলা, গতিকে বাউণ্ডাৰী ৱালটো আমাৰ ফাৰ্ষ্ট প্ৰয়োজন। তাৰপিছত আমাৰ ধৰক এতিয়া আমি ষ্টেপবিলাক কিছুমান আমি দূৰত, লোকেল ষ্টাফ নাই পাৰে ওচৰ পাজৰত, গতিকে আমাৰ ইয়াত ষ্টাফ কোৱাৰ্টাৰৰ যথেষ্ট প্ৰয়োজনীয়তা আছে। তাৰপিছত আমাৰ ষ্টাফ একেবাৰে শ্বৰ্ট। এতিয়া ধৰক আমাৰ টোটেল টিচিং, নন টিচিং লৈ পেলাই আমাৰ পোষ্ট আছে 70। আৰু eight teaching post vacant হৈ আছে। Eight teaching post যদি ভেকেণ্ট থাকে, আমি স্কুল আমি কেনেকৈ চলাম? সেইটো এটা ডাঙৰ এটা প্ৰব্লেম এটা হৈ যায়। গতিকে ধৰক আৰু যি আছে, এতিয়া আমাৰ যি ছয় সাতজন আছে, তাৰ পৰা এজন আছে আপোনাৰ এই আপোনাৰ কি কয়, বেছিক ট্ৰেইনিঙত আছে, সেইটো এটা প্ৰব্লেম। গতিকে এইবিলাক প্ৰব্লেম, যথেষ্ট প্ৰব্লেম আছে। গতিকে আপোনালোকে আৰু দেখা পাব বা দেখিছে, এতিয়া পানীৰ ব্যৱস্থাটো নাই, পানীৰ ব্যৱস্থাটো কৰিব পৰা নাই ইয়াত। পানীটো মেইন বস্তু। Kethenei nei kesung abangsi thanpon nangkokpo. Lasi mo hejong nangtum sa theklonglo. School hem condition abang, dorja ave, khirki ave. Lapen asarnung pusitame parikha nangne pulote ave. Angjangpo osomar atum class kedo tame ahok ave. Madu thekthedetlo ave changlok. Jo lapusonlo lapen kejun alang sitame dak ave, nangtum ta thekponlonglo. Atengki abang kedo sitame alang abang ke nahok sitame kevangji atovar ave. Lasonsi dak. Ko amat non pu arni so apor abang ke osomar atum nangkelang-ikpo. Adong pethe petha si lang sok nangji. Nangtum alang ta tengki theklonglo. Langbom si ni bikok na. Lasi dak nelitum aphan abang ke kesung chedunglo. Lapen abang ke thanbang atum abang ta dak Lajong headmaster ta thanponlo, si vacant do-o pulo. Lasi laso vacant abang ta, vacancy abang ta kapeplengji aphan abangsi, nelitum arpu kedo atum aphan sitame nelitum choningri bomlo. Sitame non an sitame longponpelang. Lake thanpon nangji abang ke a-class do-o. Lasi prapjin pen lahai a-post tame kapeplengji aphansi nelitum choningridun. News report, Karbi Anglong Live.